Ассаламу Ӏалайкум. Тренировка ша ца лаьаш цхьа а вуй шуна юкъахь? Ког куьг лозуш цхьа а вуй? Цхьа а болчара ца лаьашна ваийтина цхьа а вуй? Тренировкаш я ца лаьаш ерг вуй? Тренировкашкахь йоьлхуш ерг вуй? Дуьнен чохь мотт бетташ ерг вуй? Вайна юкъахь юй? Хила йиш ма яц. ЛадогӀал, тахана вай бокс йийр йолуш ю. Ша верг боксехь лата лаьаш вуй? Ша верг кийча вуй? Иштта кхетий, иштта кечбеш бу уьш. ХӀорш хӀунда кечбеш бу хьан? Вайна массарна а пайденна хир бац те, цхьанне зене кечбеш бац уьш. Ткъа иштта массо а агӀор кечо безаш бу уьш, Дала мукъалахь. Вуй? Кийча дуй шу? ГӀаттала борша хила дезаш ма ду вай? Кийча хила дезаш ма ду вай, дуй? ХӀунда хьан ма кхаьччина ма айдала шуна? ХӀунда лёгкий дерг, давай, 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 давай. UFC пояс ца деза шуна? ДӀавода, дӀавода. Масийтта шарахь ида ма веза хьо. ТӀаккха ца даккха. Хезий хьо обходной яхачу, хьо игра ловш вац, я вац.